and parental care, as well as abortion, as well as reproductive rights. So khona ke yena ke ngoku simbambe pha ke ku-Zoom in our Queenstown studios Komani. Miss Futshane, good morning and thank you so much for joining us. Njani futhi ndiyabulela kakhulu ukuba nibe nam apha. Siyaphila. Incoko ebesincokola ngayo last week. I-response from i-socials is very much huge. I hope ke namhlanje ke sizawuphinde sichaphazele all the burning issues when it comes to reproductive health. Namhlanje ke sijonga ncakasana i-STIs and indlela ebana ke sizi-preventa njani, and pregnancy and parental care, abortion and reproductive rights. But ke masiqale pha ke nge-STIs kuqala. Before siqale ndiyafuna Pat into yobana uxelele umphulaphuli into yobana zeziphi ezona STIs zibalaseleyo okanye zonke zibalasele, if yes khawusinike list Enkosi yazo. kakhulu futhi. Molweni baphulaphuli ekhaya, ndiyanibulisa ngegama lenkosi yami ngeyesu Kristu. Family i-STIs zibalasele zonke, ayikho ndizawuthi ayibalaselanga. Sine-lower abdominal pains, apho uyufilishe abanye abantu baye bathi ke chusta banesibeleko, umuntu uzofika ekliniki athi ndinesibeleko. I think i-topic yethu ya next week leyo, if I'm not mistaken, how to present yourself xa ufika kwi-health institutions. Yes. Afikwe umuntu with a diagnosis athi ndinesibeleko, awunasibeleko, unamazantsi esisu, ingathi ungavele uchaze i-symptom. What do you feel? Ndinamazantsi esisu. Kubekho izilonda ezibakhona phaa ngaphantsi esithi yi-genital ulcer syndrome. Izilonda, sibe ne-burning of maturation, umchamo uyatshisa bhe. Uyawuva uba unditshisa kakhulu, but ke ngokunana xa ufika etoilet uphuma laa nto incinci ibuhlungu, ngumchamo otshisayo leyo. Sinebe ne-male urethral syndrome, apho abantu abangootata bathi yi-drop. Umuntu ufika athi yi-drop. Okay. Une-discharge e-yellowish ephumayo pha ngaphambili, i-underwear yakhe ihlala imdaka. Yiyo ke leyo i-male urethral syndrome. Sibe ne-vaginal discharge syndrome, i-discharge e-brown, e-green, e-yellow, e-creamish, e-offensive, sometimes ude urhawuzelelwe apha ngaphantsi. Leyo discharge leyo ayikho right. Kwauba unuke, yes, kuthiwa irherhe le ihleli inuka vele, but ke ngokunana ayithethi into yobana ithi xa uhlala phantsi kuvungame wonke umuntu osecaleni kwakho, xa ushukumayo kuvungame. Thina sasikhule ngokuya sasisebancinci, oomama bethu babethi xa befundisa umntana oyintombazana kuthiwe ivumba lakho linyuka apha phakathi kwamabele, so uqale uzive uba ndiyanuka ungekaviwa ngabanye abantu. Sibe ukudumba kwamatapile, kwesingxobo samatapile. Apho uthi xa umbamba umuntu ongutata ufike edumbile, xa umpalpator ufike ubona into yobana yeyi kunzima, akakwazi, kubuhlungu. Sibe neentwala zehagu, esasikhule kusithiwa ngumgqwaliso. Yi-STI leyana, ezaa ntwala zehagu. Sibe yintoni enye endiyilibeleyo moyingcwele ndikhumbuze. I think ikhona enye bendiyicingile endiyilibeleyo. Zonke ezo STIs ezo ayikho esithi itheni ukodlula enye. Kubalulekile ukuba sizikhusele zonke, ungabi nayo. Ndiyafuna but siphindele pha kwivumba apha kusisiza ukuba xa uhlala phantsi lizawunyuka ivumba. Liba khona elaa vumba ufumanisa uba umntu unuka ifish, more like a fish, and then kuthiwe just because ebesabelane ngesondo neqabane lakhe but akahlamba. Ingaba inayo into yokwenza ubana ungaba une-STI based on elavumba mhlawumbi, okanye iyakwazi ukwenzeka into yobana uthi ungabelananga ngesondo neqabane lakho but unuka ifish, and yenye ye-signs ze-STIs leyo? Ewe bhuti, ukwabelana nesondo
Human family, I'm a human being, ne? Nam ndiyabelana nomyeni. Yeah. Ukwabelana ngesondo akuthetha uba nuka. Sude waziwe ngumntu wonke uba wena uwabelene. Uyayiva le nto nditshoyo? Yeah. Uma ngabe Yeah. loyal to each other, akukho sidingo soba maside sinuke saziwe nalapha endlini uba hayi ke namhlanje beziqhumile ekamereni because kuviwa ngevumba. Xa ngabe siklini sitritiwe, then ayithethi uthi loo nto leyo masinuke. Awunuki xa wabalene nesondo. Ungathi unuke kutsho uthi ikhona into engekho rayithi komnye wenu phaa ngaphantsi. And ke ngokunana abanye abantu Chusta bayayinuka laa fish. There was a lady ebendisebenza naye eRhawutini ebedla ngothi phethe andiyityi ifish because xa nditye ifish inuka ngaphantsi. Andiyazi uba how far true is that or it's psychological, but bakhona abantu athi umntu xa nditye ifish ndiyayiva iyanuka apha kum ngaphantsi elavumba. But ukuba ngaba unuka elavumba, you need to seek help because you're not supposed into yobana mawunuke nje kwawena. Sunuka kwawena nje, sunuka, suba nevumba elibi elingathandekiyo elikulandelayo. Because abanye abantu wena Chusta uzofumanisa into yobana unelavumba, xa efika ekliniki umngqongqisa ufike kugcwele iwatsi phaa ngaphantsi, iintsumpa, not ezi zinormal, eziyana zokugula. So kufanele ukuthi ilandelelwe okwakunuka. Makulandelelwe okwakunuka kuthetha ntoni, yikwenzakalani kulo mphantsi wakho, why unuka. Unuka. Ndiyafuna sibe because zininzi izinto sathetha ngazo. Pat ke ngoku, I'm not sure if ezaa zinto ubuzibala into yobana xa une-STI uzawuphuma incindi enekhala, ukuba ngaba ungutata apha kwisingqobo esi sakho uzawudumba. Those are the symptoms. Are there any other symptoms mhlambi esinokuzibona ngazo into yobana tyhini there is an STI here? Njengoba nditshilo ndithi uzawuba namazantsi esisu, uzawuba nezilonda apha ngaphantsi, uzawuba nomchamo otshisayo, uzawuba nomphantsi orhawuzelelwayo, uthi uziva uba tyhini xa ndithi ngetawuli ingathi nditsho kamnandi, and uye uzilimaza worse, ube nalaa discharge izezaa colours, ube neentwala zehagu, udumbe ngaphantsi. Then ke ngokunana eza STIs enye endingayibizanga yi-HIV and AIDS. Engazukhawuleza ngoku ibonakala. Kuthiwa xa uyifumene uba ne-feverish symptoms ezivela zidlula zingahambeli indawo. Then ke ngokunana iyovela after some time because usezawukhe ube ku-window period. So, okay, let's talk about ukuyitreata ke ngoku i-STI. Ndinayo le STI, ndiyafumanisa uba isingqobo esi sam sidumbile, ngaphantsi akusisiza kuphuma incindi engaqhelekanga kukwivumba. Mzansi, nisabhatala kakhulu ngenxa yedatha olu qoqosho. Nge-Capitec Connect SIM yam ndisandufumana i-170 prepaid bill ye-R29. Ndibhatalwe uthi ku-80% ngaphantsi kwesiqhelo xa ndithenga i-voice ne-data bundles. Kwaye xa ndiphelelwa yimali kube kufuneke ndithethe ngoku kwaye ndibhatale kamva, ndingafumana i-Connect Advance nje kanjalo. Capitec Connect, fumana iSIM yakho kwisebe namhlanje, kukho imiqathango. Uma mdeuka bafunde sikhule sakuhlala kulisize ngolwazi nokuthuma mdeuka wanmatakane usivi wanvukani. Right, busanungena masibulise wethu sikwamkele Nkosi ngokhetha thina. I'm giving you the mid-morning radio. We call this one uMasakane, and I'm your host uChuma wakwamdeuka. Ndihleli naye ke uPhathiswa Futshane. She is a clinical nurse phaa ke eUnjani Clinic in Queenstown. Namhlanje sincokola ke ngo-part 2 of reproductive health. Besagqibezela ke ucacisa i-STIs as well as prevention. Sis Pat, how do I prevent i-STI and what are the treatment options xa sendifumanisa ke into yobana ndine-STI? Enkosi Chusta,
Family, STI iyapreventeka. Okokuqala, you need to abstain. You need to abstain Which is ungasherelani namntu icansi. Uma ngabe usherelana, yiba loyal to your partner, avoid multiple partners and use a condom. Njengoba uChusta echilo, there were so many comments endizibonileyo pha kuleya last week. Hey, people, they can talk, but ke ayindishukumisi loo nto for who I am. Use a condom. I know good condom is not 100% family. That I am fully aware of, even if ndingunesi wakudala. Even if ndingunesi wakudala, I know good it's not 100% a condom, but it's very important to use a condom. You avoid the sex, as I have said, ntoba abstain, stay with one partner. Then kaselunale one partner, hamba no testa nobabini. Hamba no testa nobabini. And ke ngonana xa niyotesta funeke nivelele into ba what if omnye wethu utesta positive. Uba ngaba omnye wethu, because kaloku besikade singekho sobabini. Now siyahamba siyotesta sobabini. What if omnye wethu utesta positive? Siye siyiwine ke Xusta laa nto leyana xa ngabe umntu edibene nekhansela right kwa HIV and AIDS. Baphume besathandana, besavana futhi basapotane. We always communicate with our partners. Always communicate with our partners. I experienced once umntu owayesithi kum, Sisiphethe, umyeni wam xa echama izibhemzi zakhe zinditshisa ingathi yi-acid. And ke ngonana you need to communicate, bamfondini uyanditshisa. And also xa uthe wafumanisa into yobana une-STI, mandifile free to tell you into yoba jonga, ndicela uye ekliniki because andiziva kamnandi. Pointing fingers to each other, it's not going to help us. Ayizukwenza into yobana i-STI isuke ngoku kuwe because silibele ukuxoxa ngale STI. Into ebalulekileyo funeke siyenzile, how to prevent okanye how to treat the STI le sijongene nayo. Ndine-STI, then ndiyakucela into yoba uhambe uyotrita. And then i-medication efumanekayo, please go to the clinic. Xa ufika ekliniki uzotshekishwa, surely umchamo uzawukwenziwa. Kujongwe into yobana kuvela ntoni phaa kumchamo, kuvela iprotein, kuvela i-leukocytes, funeke sazile into yoba yintoni livelayo phaa emchameni. Uba ngaba upresenta with i-lower abdominal pains, umzekelo, ungaphuma ungaphethanga pilisi phaa, kodwa ungaphuma uziselile iipilisi zakho phaa ngaphakathi uzigqibe. Because xa sininika laa nqwaba, kukho laa nqwaba funeka uyiselile at the same time. Umntu ufika endlini ayohlulahlula aqomba, yho ngeke mna ndisele iipilisi eziyi-7 ndiyi-1 ngexesha elinye. You understand? Umntu afika azohlula. So it's very important yoba ndikubone into yoba uziselile. Uba ngaba uya nomchamo otshisayo Xusta, ungaphuma uphethe iipilisi eziyi-6 qha. Ndithi hamba osela 1 ekuseni 1 ngokuhlwa. But it's very important yoba ufumane i-injection kuyo yonke loo nto leyo. Uma ngabe umzekelo uyela iintwala zehagu, uphuma ne-benzyl benzoate phaya, then utofiwe ke if it's necessary, i-antibiotic. So that is how we are treating these STIs. No bhuti nabo phaa kulaa discharge yabo, kulaa drop yabo, bafumane iipilisi zabo, bafumana nee-injections zabo. I think I'm answering your question. Yes, you did. I want us to talk about pregnancy and parental care ke ngoku. Siphethe kukho abantu abathi umntu uthe esiya ekliniki kuba ebesiva mhlawumbi uba ugula sisi apha emazantsi esisu, only to find out into yobana she's pregnant and uzawubeleka in 6 hours or in 3 hours from now. So ebengazazi for the past 9 months into yobana pregnant. What are the warning signs or physical signs endinokuzibona ngazo besides ukubana andiye exesheni ubana kandle kanye ndi-pregnant? Because kukho abantu abayayo exesheni phet ngoku be-pregnant, and ndiyafuna mhlawumbi ngenye imini sike singqola into yobana why umntu eza kuya exesheni but abe e-pregnant. But for now, let's talk about the early warning signs zobana, okay Chuma, you are pregnant even though usaya nasexesheni ungaziboni.
Okay, unyanisile Xusta, baninzi gqithi abantu esiye sibe nabo athi umntu anzange ndazazi. Omnye uzawuya ekliniki exela into yoba ndinamazantsi esisu, ndinomqolo, ndine-ulcer. Abantu abaninzi banento ethi i-ulcer Xusta iyahamba apha esiswini. It's something engathi iyahamba. So eza fetal kicks yena uthi une-ulcer ehambayo. Then ufumanisa into yobana when you explore i-symptoms ezi and then you do the examinations, ufumanisa into yoba hayibo lo mntu lona ukhulelwe and u-advance kwi-pregnancy yakhe. So ngaphandle kokungayi exesheni umntana uzawukhaba Xusta, nethi nje athi 16 weeks umntana uzawukhaba esuswini, uzawuba ndiyakhaba, and before that uzawuba nee-moods, uzawuba nee-morning sickness, you'll feel like vomiting. Abanye athi umntu yinyongo, excuse me, hayi ndinenyongo mna, uyayi-understand, atye zonke into ezityiwayo nezitamethe, yonke loo nto leyo because yena unenyongo. Uzawuba namazantsi esisu, uzawuba nee-nausea and vomiting, uzawuba nee-mood swings, umzimba wakhe uzohlala udiniwe. Zonke ezo zinto zifuneke uzitshekile into yobana kwenzakalani exactly. Go to the clinic so that uzokwazi into yobana oosister okanye the clinicians zikwazi into yobana zik-examine, zizofumanisa into yoba kwenzakalani. And then nakwi-pregnancy test ke, because ukujonga okokuqala kungangabi lula uba siyenze i-pregnancy test because wena uyaya qho exesheni. So you'd need umntu oza kumamelisisa ii-symptoms zakho, singazithathi light. Ithi ke ngokunana le nto kwathina as colleagues we need to ukuba nendlebe yokumamela and practice our skills ngendlela efanelekileyo, because kaloku xa uzawufika umntu echaza ii-signs ze-epigastric pains, meaning that lo mntu une-ulcers, lo mntu lona uhlala ediniwe, ungade utsheke nee-HBs apho ucinga uba fama lo mntu une-anemia, yonke laa nto leyo ungangayi-associate with ukukhulelwa uma ngabe ungapractice izikills zakho ngendlela efanelekileyo. But xa ngabe uzipractice ngendlela efanelekileyo, ufuna ukuphuma ne-differential diagnosis, uyakwazi into yobana ucheke each and everything, even if uthi ngoku ndisexesheni, but you will come up with a good diagnosis etsho into yoba lo mntu lo ukhulelwe. Yeah, xa siyivala le ipart wena Pat, ndiyafuna ukhe unike umphulaphuli, mhlawumbe there is umama ngoku ozawuyobeleka. Zeziphi mhlawumbi iintlobo xa umntu ezawubeleka? Siyayazi into yobana kukho natural birth, kukho C-section. Briefly nje, because we're left with 6 minutes, uyakwazi kusube kutheni xa uzawubelekiswa nge-C-section, kusube kutheni xa uzawubeleka naturally? Enkosi Xusta, xa uzawubeleka natural, it means i-pelvis yakho ime kakuhle, it qualifies you ukuthi ukwazi ukupusha, amathambo wakho qualifies you ukuthi ukwazi ukupusha, and ke ngokunana ne-weight ye-fetus i-right for your pelvis ukuthi ukwazi ukupusha, ukwazi ukuzibelekela. And kuthiwa yintoni, i-labor period yakho, it's normal. There are no complications, there are no delays, there is no suffocation, there's nothing that is wrong with i-labor. Umzekelo xa uqala ukufumana umntwana, fanele ukuthi ulunywe at least i-11 hours. Ungathi udlule kula 11 hours, midwife bayayazi into yobana no, ikhona into e-wrong. Okanye ngoku usalunywayo, ungathi uthi xa utshekishwa kunebhanti esilifakayo Xusta elimonitarisha intliziyo yomntwana. Singathi singayifumani kakuhle laa ntliziyo ikhomba kwisiza. Okanye uthi xa ugqajukelwa ngamanzi, kugqabhuke amanzi amnyama okanye a-green, it means laa mntana lowana uyadinwa phaa ngaphakathi, then laa mntana selekake nokaka. Nondixolela family, mna ndingumfundisi, kodwa ndingumfundisi oyi-community worker, so ndithetha isintu sinjengoba sinjalo. Lo mntana lona sele ekake nokaka, then it means we must rush to a theatre to save the fetus, ingalahleki, ingabhali
i-statement with i-stillbirth esifresh, umntu afike right nomntwana right, then we lose umntwana on our hands. Those are the things eziye zenzeke ezifuna isiza engakhange ilungiselelwe. Lento kuthiwa isiza kuthiwa yintoni, ayo-selective. It's a siza ye-emergency. Ngoku isimo sithi lo mntu makabalekiselwe kwisiza, okanye lo mntu uphelelwa ngamandla, uyambona into yoba akasenawo tu amandla, lo mntu lo simbalekisela kwisiza. Then kubekho aba bantu banxiba o-size 3 bezihlangu, ipelvis yabo it's too small for them to be able to push umntwana ayipase ilabor yakhe successfully. Then laa mntu lowana uyanyanzeleka asiwe etheatre. Naxa une-previous scissors, but nalapho family, it doesn't mean xa une-previous scissors when uyawubeleka ngesiza oko. Leyo into funeke siyazile. Mandiyazi into yoba laa siza yakho yangaphambili ibiyenziwe yintoni, hayi umntana wayediniwe wakakela ngaphakathi. It doesn't mean you can't push this one because unesiza yangaphambili. Isizathu sesiza yangaphambili sithini ukuze ube ungumntu wesizas. Remember, isiza are limiting you. You are only allowed to have only 3 scissors, not more than that. And if I'm pushing you to have isiza unnecessarily, I'm not doing it justice kule client yam okanye kule patient yam. So Tina, as midwives, we are there to ukumela ama-patient wethu. So naleyo into funeke siyiconsiderile. What was the reason of the previous scissor? Then if wena ukumila kwakho uthi kuyakuvumela into yoba ukwazi ukupush, but there was i-complication kula pregnancy, it doesn't mean nakuleni pregnancy you will have the same complications. But it needs us into yobana sibe alert, sibe aware, sizazi into yobana sijongene nantoni. And Tuster, to add on that, ongakhange uyifake kwi-program yethu. I don't know whether I should talk about it now okanye sizawuyenzela enye imini, izinto ozenzayo xa kufuneka ubelekile. That process yokupusha, how do we push, kwenzakalani? Because kaloku uyifumanisa into yoba uzawuthi umntu mna ndabethwa ethangeni mna, sister they were rude to me. Yintoni le ubungayenzi right? Yinto ke leyo ekufanele uba sibafundisa yona ama-clients wethu kwa-ANC, kwa-antenatal, xa behamba iklinikhi. Kulapho sibafundisa khona into yoba what are the steps zokubeleka, ubeleka kanjani, upusha kanjani, what are the steps zokulunywa xa sowuzawubeleka, uziva njani uba ngoku ndiyalunywa, uthini kuwe umidwife xa kufuneka uzalile, ukufundisa kanjani. You don't just push, there are things that you need to do ukuze ukwazi into yobana ube ne-delivery entle engenazi complications, uphile nomntwana akho aphile. Because umntwana uyakwazi ukushona ngoku simbelekisayo because umother akakooperate, umama akazi kwanto, akafundiswanga okanye akafundisekanga. Enkosi. I think we need to talk about this topic since usuku lwayo lo. Also have a question endinayo endifuna ukukunika i-homework, then xa sibuya nale topic siqale ngayo. Why abazali abantwana sebeswelekele ngaphakathi esiswini kunga-adviswa into yobana mababeleke nge-C-section? But we'll talk about that as singena kula topic. Sisiphethe wethu, we'll also next week singene nje kwindaba ye-abortion and reproductive rights, because khange sikwazi ungena kuyo ngoku ixesha selisibethile, but we'll do that next week before siqalise with the topic yethu ya next week. Siyabulela sisi wami Benemine Mandi, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Inkosi kakhulu Tuster, nam ndiyabulela sithandwa sam, ndiyabulela. Right, that was uPhathiswa Fushane. She's a clinical nurse phake eUnjani Clinic. Namhlanje ke besinqukela ke ngo part 2 of our reproductive health, 10 o'clock, time for a news.